tikalete ande tuwateo ebintu tokone sirigoririnse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ebintu by'ubwagaci eby'ubureme ebyogutumika ase jikoni esukuru na ande onse aserigorirense kegima nabo igokobokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gyonsi kiriotagete ase chiduka chabo echuchira ase JM Towers angena Credit Bank nabo igo Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi naboko bakirizimi erionyare kubeke oda yao no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mbiyamano sana umwanchi umuleweta seniki ya Ndizi TV na wasemera kwa namna kwa beri kugutwara obuligeria borobia nebiro binde nende ngokwaligania asemesa ya mangana maya elinde ngomanye na rebereka okorekana kora chingongo chansi enye chense chitariki cyarero na chitariki 25 na ibere cyumutinyi 12 cyumwaka gwekiri bubere 23 nabakwenda gutubwatia sense mo chimitandao sense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabakwatanya gwetera www.ndizitv.net na FRIDAH KERUBO nolio kaneke na chibi channel yogira wekera sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira na sense mo chebiorkele ni gotokubatenere Joshua AUTA chinga kitoroche abalemi korwa asense meri gosase factory yechai ya Nyamwamu nigo babere bakomocha ababisakora sense mo ya KTDA asingencho yoko baletera obuyo botaisaini nabo igo chinga kichalire nabaiga baraikura sikanisa nigo babere bakomocha Pope Francis magega yo wanchira na gosisenia enyomo ya basacha sabasacha nabo igo abakungu asabakungu mo deputy county commissioner kura sense mo ya Masaba North nigo aenekirie gotinya obolendi anomono chinga kichiga chimeyega asabarunde baborigo kweneke buna ngokora bale mirimo yabo ubikirano mwanchi muligeria ayongati yali nkwaliganiti asomogorobolero toskato nyegera ngwirana ndasege KERUBO elinde ngomanye amange mwanchi umuligeria ngokwaligani bene linde tobeto gusanga asobwamo gochakabona iga goika omoelio AMAYIA yebire bigani otoko yachaka kora sorgongo rwa Gusii asengo kumanyibuna egati yabalimi bekemeli yechae kora ase factory ya Nyamwamu nigobona baisokiribene nabo igokomo cha KTDA ase okonyorwa kwena na obuyo okwana chinga kibale koyonyorera obuyo ase tundubali ya Kiogoro nigo baimurunganire ase okonyora chigunia chinge cy'obuyo kolengania naboli babete bakwelikia mulikito Amisi Josephat nabakagwikira na chinse micho naboigo gutwaliganiria orobotiro kubwatia asinchira iyo wekirano magaya baremi bekemeligie chai kogenda ko baba konyora obuyo bunanchira ya moyo gosira nabo igo comment ka kweligesa nigo abaremi kurwa season 11 anene kurwa se factory ya Nyamwamu banyara ko bakogikiria nagoteba obuyo bunigo banyara ko bogocha ase chinga ki chitabwenerati ekere chaya yo bantu bana chire pa bara yishari bantu bakona chire chaya gojakero mutu kianda wikomi yasaboka
lakini bwana hili sababu keranya ebuyo mboyo ubuyo waboretire lakini waboreta singa kirembe tuboneka konyoro ubuyo kurwa June paka August twanyo twakolre ai mwono tokonyo lige salie cha irengia wono iga tugate dry season ngo gukakero mutie January February na March so mutie yebere ntokonyo lige salie to obuyo baborentire ngakinde tutatagerete kyagere twagagete gogo cha mutie nani wono na tujuwe kama gondo nicho okaraga shikemo kana cyo January igo nabara tutebi ne furi mwe ko benke seria nyamwa tiri bona na gari kya ubuye bwacha ingakinde kya kera bagukwana ase tundubari ya Kiogoro echinga kibale ko bakonyora obuyo bwo nigo abaremya uboigo batebire abangeti banyarite ko bakonyora omubaro bwechiguni cyoboyo icyo banyarite ko bakwerikia ase chinga kichanyale ko bachigoeta abantu bacha kuruma misa 12 paka saa hii ni saa 11 abantu bakwaye mutako asabete mibuko 10 awegwebere kena aligeta moyane na nyodo boya wa magonku metie cha embwate metemenge makicha ngo dakonyara matokeo ngiye ko gara bale mutoko ramika etokolika moya chieto twaredi silwa moyo boyo bunyaba ko baranta ngo chaba yadusondwa mbochi tina mbiri takire abale mande banyarete kuri mutiwi kuno babi kicha yasubukire ngana yo konyora bonus engebo igo asomwa koyo tetigiri magega baore sabori nina ni chandoki banyorte chibese chitu ntoriera chibese chitu takere kuriera tatitiri chibese ichinde ngaiberepe tuwango bere mbyabo rimchibese chebo asichikorteki asichire bone tu akari chibese na ntuona yanya mamkia mkamwe tu akari sina ine chitu utoko nyatikende na bana chitu huyo na utu atigara nturi hiyo igo murimi achandikite sana ese biya nkata okoro anda tokura ko ruasigenya mwamuga ese ngima chitu factory cyose bila kitokora na maega tokonyora ama tokiata iyo ntuto siegete na kitosieka ngamoni nitoto koira ntose ko yari nito ya twakange tokanda tokora ko byenya mwamuga abaremya uboigo nigo banyara ko bakuikeria igetambukiro kya ba director no botenelwe factory ya Nyamwamu osiekera gati ya baremi kinamba cyabo ase batagenda tukoba bakopima echa yabo otenelya abantu bandi kinamba wababuli ya mistake blast mamuboli ekala ni mletete ni milete wikababoli shareholders nange ntukibagokora mbakomiyo kabana batenenia bari bande mbakoire chai ine rosia netokonyora se factory serikali yasona negapi ekere gikorosha machiko ene kinga machika ya ruwa sabarimi taringa na sawa director mu director oikabu atiri chiko nigo abaremi abo igo banyare ko bakoboria serikali go sona na gati elio kurigereri na koringoria engana yokonyora ebona sienge na boigo koleta amonchorio ase obotenelwe sector eyoboremi bwechae anene ime ya azoni 11 igeto gusawe serikali iri genteke patokonya tonyarigesa tosomiria abana wabo besa mwa chano yote kwa 2024 ndio wanaweza tosomiria abana ikiagera ebese ya jitenke board of management ya kiamukama plus the board member bambaligererie genteke omanyina article of association nero tuwenda gukorera imirimo uripoteri gatasini kya Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi Mbemano sana murikicho Hamisi Josephat asogotwaliganiryo roboti rwa senchira yubikirano otigana nayo na gusika mutu asoroboti runde ni gongo kumanyibuna nigo abarayikora asikanisa babere bagwesoke bene nabo igokomo cha Pope Francis magega yo wanchira na gosisenia enyomo ya basacha nabo igabakungu ase abakungu okwana omo Bishop John Orina nigo abolire abarayibe chikanisa gocha amo nabo igo abarandia kubwatrana nabo igo koira enchiri ase chense chiri cha Western oigo ni gabane kyanga igetambukire kyo nigo gekogenda mamincha nebuku enchenu mulikito Dokas Kemma no robotiro Maiga ya Pope Francis 16 imeye kanisa ya Katoliki wanjira na gosesenia au kwetinyomo cha basacha gosabakungu ni gabara ikorwa chikanisa au beso kirina kugikiria enganejo
Imiye County ya Kisii ni gumo Bishop omonene gwe kanisa ye Anglikani asoro gongorwa South Nyanza Bishop John Orina Omangi ni gobono abeire gati ya barandi abali bagikiri nganeyo asatebire munani go erema mincha ye bukuna baiga machikase ekanisa kwa ni mbia mwenzi kwa na John Orina Omangi Bishop kanisa Anglican Church of Kenya Diocese hapa Southern Nyanza Nita tukwirari bageri ukwanira ringana lienge elie anderete buna omuchadara ensengima igoro yeringana ye mo pop we kanisa Catholic akwanete eri aretiro omuchadara ase ensengima na ringana erio tali ero mutangani gochaka amangana ayo tenyoro kabisa asa motukamagega kanisa ya Anglican Church ekere yakwanete ringana erio abantu niyo ba asitota n'amangana ayo ni gale as Anglican Church kolende tali boigo amangana ayo ni gale ase kanisa ya West y'abasongo Kemira ke churches in the West na barura ase ringana Nyasaye bansire gosoa ase amangana atagwenereti igo kanisa ya Anglican Church ino ya Africa oseme ya Kenya tukonga kanisa jiko kunga Global South niyo tukandete tumateringane Nigo mangi bona mochirichi kanisa chechinse cha Western aso wanchira na wechinyomo jinsemo EYEMO yoro iboro na enyomo ni ya musaje n'umukungu bangira niro cyamo komenya buno musaje n'umukungu goika amakweli abatanane igo lingane liyo pop atebotengana nabo togosesenia abasaje babero tatekunyoma na musaje n'umukungu tiriri ngana lwanete gwanjiro asengenjo lingana ogosesenia olibwate utafsiri nyingi wose na barate na gwanjira ne lingane okuna baramine na lingane ne ligia Nyasaye no ari menainwe yenderera ntomanye tena Nyasaye tagosesenia bibe Nyasaye tagosesenia bibe Nyasaye nilingana Nyasaye ne licheno tirigosesenia bibe Nigo boigaganiria barandia kurwa sorogongoro Africa kubwatana na koira enchiri ase chinsecho cha Western amangana Archbishop Anyolo akwanete na kogike biringanelio na injiri ngo munga mukono ngote yabanga kanisa ya Africa n'ababadri batenene boronga ase lingana na Nyasaye ase ngenje ngakia ikirobono Africa ebwenete gotuma missionaries gochiase chinse chiangumbu tobairani ase lingana na Nyasaye basirire tobairani lingana na Nyasaye tobarandire tutume missionary ororo ainaro Nyasaye ngo pie musacha no mukungu Ngikicho baigo Omangi nigo abwatoka bosemia gocha sabasae asaba boririe gwetigia na mangana LGBTQ na boigo botumekiwe binyugwa amona mariogo yogotindia abasae tigango tuwe tumutambere Nyasaye chingakie chiga chie Christmas ni chingakie chiga tigango tubwate chi value cheito chiria chingia chiria kitari kwanda mamincha nelingana na Nyasaye tuetange kurwasa gokoro kobe tomosemere Nyasaye tutige kunywa marua tutige chisegi tutige kunywa Nyasaye madawa ya kulevya totoke kanisa ime egere Nyasaye akubaka gotokonya kurwa Ndizi TV Dorcas Kemuma Mbia mano sana mulikeito Dorcas Kemuma asorobotio gotigana nayo ni gotokande maseyemo gwika county ya Nyamira asingo kumenyana omokonyi wo county commissioner kora sensemo ya Masaba North ni garurege kurege tindi gocha asibali baroberete goturubanya omulembe chingakie chiga chimega yesuguku okwana ni gane kebra ni go batingiri obolendi na boigo kobeka emirobiri mikenu asogokora oboingi na boigo botumikiwe binywegwa byogotindia boigo kurwa sensemende nigo omo MCA kurwa se ward ya Busamaro Charles Kiganda boigo aburirie chintera bakweneke bunango babale maiso chingakie chiga chimiga yesuguku mulikito Job Maangi na Mange
ekero abakenya bagendete guchengera emeyega anene mono ekero baligireti bono kwambuka umwaka umuya nige bitago byoburendi byabekire emeroberio elinda kwene kibuna oborendi motingirie kagosanga nabamenyi mukonyi mu county commissioner Asamarieta Stella Wanyele nigate babuna nigo babekire emeroberio elinda kwene kibuna oborendi mboro boisaine asabamenyi kwamba security saizi tunaenda kwa festive seasons na hakuna sisi tuko kazi 24 hours. Tusikue na jambo lolote. Kuna watu tunatahadharisha, watu ambao wanataka kuvamia ama kuvuna mahali hawajapanda. Wanatai watu wamenunua vitu zao, mkulima amepata kabonasi yake, ameenda amenunua kambuzi kake na kuja mnabeba. Sisi tuko macho day and night to make sure you people are safe and are at peace. Nigasaba abamenyi kosoera onde bwensi oyora ararekanega guturubania omorembe anene mono chinga kiechi chiemeyega. Wahalifu tuko na makao yao mahali, muweze kupatiana habari kwa OCPD. Muko na community policing, muko na nyumba 10, muko na abagambi kuanzia assistant chiefs na ACCs na DCC wenu. Tafadhali let us share information. Ukiona kuna mahali jambo linaharibika, usinyamaze, ili tuweze kukufikia na tuweze kukusaidia na tuweze kuhakikisha hilo jambo baya halitokei. Asarwa ekuro entindigo chia saba engiba marua atancheiri unamba chikwirirwa egechambo kerio egechindi mono. Tutakushika, utapigwa fine, ukitaka utoe, alafu urudi tena, tukuje tena tukushike, tena utoe ingine, mpaka ufilisike uuze shamba. Sasa, wale majirani wenu huko nyumbani, wenye wanapika pombe, tupatie hiyo habari. Ensemo yomu MCB wodi ya Busamaro Asirita Charles Keganda nigasa bamenyi be county ya Nyamira anene mono abakurundi kigadene chipigipigi korundi kibale maiso elinde gotanga emebasokano abaminto bonse barabagendia be chingendo awo bene chipigipigi bene chiroli chinene bene chigari chetu chikobokori abantu baito cyobasombi ande to baboria somo yebwo gwanja bunenga kiye nenga kiye kobembe December ngobereye bwate bisirani ebinge bagenda ngora matoko gani nkoboro buna ganga nagenda bwangu ngekobokori lakini yanko basaba banyare kogenda ngora nyasaba konye nande babe bagosomba abantu baito bakoira abantu baito buna konye bakobaira mwatu yenyu December to bole tabauti ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi. Mbia mano sana umulikito Job Maangi asogotwaliganiria oroboti orasinchira yobwagali. Otikana nayo nigotokwira na wika county ya Kisii asingo kumanyibuna omoteli EYEMO kurwa sorogongo rwa Gusii asirita Joseph Mambo oyobere kagutwara omuchando bwenkoro asamatuko abwangoiga nigabere kaweso kebene nabo igokwireneria mbia mono gucha asomugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asokumwakanira ebili ya nyagitari asabete kagutangwa asinyagitari enene ya Nairobi okwana nabaliki ba mangana niga bakakogokera obukoleri bwa Simbarati ase aerera umusiga bereka gutwara omonene yobogwakana ebili yenusu million asomo governor kubwaterana na baraikuru wa serikali yaye babeta bakwimukige tambukiro nabo igogwakana ebili yo kurinde nigo abolirie abaraikuru wa sorogongo rwa Gusii kwene kyabuna ngweso kyabale nabo igogusira abananchi bali babwate obulemerwa hanene mono balia abaroire Gusii omogimo ngigwete tenenianga matoigoro ndabatebya mumuranare sobe karibu basierie taliayo kurkusimba aye simba negezire kyogege kona chama ugagya soke mezeto omogano simboro mutambe nintema koyo kwano taere narwara se egekegeke lakini yokurwara gotalenge gosori ambulance nkagenda Nairobi hospital narongo ikonga bekwe ward naro bagachaka gukora uburingoria kutaka kumanyanga nakyo muchando yochete nende ninki naroro bakandwalia nende bakanyoranga
the problem I had during inflammation of the heart. Pandwaliria se amatuka 3 nende ebili nigo yarenge nene mono nabona arenge worried even my family bakabolinga how we going to pay the bill. They were very much concerned konyora boboire lakini rende nyasaga nkonya nkanyore support korwa so mheshimiwa Simba uyuru mugavana Kisii County nende no musani onenda tebe agakane billions yarenge close to 500,000 agakane billions nkarunya getari kinde buya nende ngo na komekiale follow up ngana kingendrete osena abwenere used to communicate ko mbolinga na kingendrete so yentekene nenda tebe mbiye mono governor. I had friends na barabu bakebe kamo bagatakanga kerokende tigaba contribute ege rambaro chinga Nairobi hospital na bera be challenge ono na monta itemba tevinga isingenche biliane ya kanirwe timbo atiene financial crisis yebetereti ngambo na tokwa kane bill na bonare kubasaba na baminto ono inuendo mora kole no gonsabera nende group ina moko yesieka asobwanchani obonene esengenche omonto kagwa konyiro nende tebweneti uchaka kubeka ngemechango nero montarale kerokenda aralengelinga utaite kutumia burwire bwao for financial support. Nechingaki aba Kenya bagendete guchingira asingencho yesuku litkolia rero mokonyi bomurai wense rigati gashagwa nigabaga kumirana nabasaye asinga yaye asingencho yogosanga nabarabo okwana nigo airaneliambia mono ase omoki abasaye babwate ase abagania gotiga obutumiki bwebinyegwa byogotindia oigoniga nekia emirobili ya serikali ya Kenya kwanza asokweneke buna abasaye nkwenyorera bali emirimo. Lazima nichukue nafasi hii kuongea na hao vijana. Mnajua mwaka wa 2003, 4 and 5 tulikuwa na ile kikundi haramu ilikuwa inahangaisha kina mama. Wanashika kina mama wetu wanafanyia tabia ambazo siwezi taja hapa mbele ya watu. Wanaumiza wasichana wetu, wanaumiza watoto, wanahangaisha wafanyabiashara, wanaenda kufanya extension kwa matatu. Hivi karibuni walikuwa wamejaribu kuamuka. Yule kiongozi wao alikuwa anapakwa mafuta, anapelekwa kwa TV, anawekwa 3-piece suit, anapakwa powder, ati tuweze kukubali yeye kama kiongozi. Na mimi niseme ningetaka kuuliza vijana wetu hapa. Msikuje kuingizwa kwa hizo vikundi haramu ambaye ni ya kukeuka sheria, ni ya kuja kufanya madhara kwa wamama wetu na wafanyabiashara wetu. I want to ask our young people not to allow themselves to be misused by people who want to revive that criminal gang and recruit our young people and cheat them. Walikuwa wanajifanya ati demand conference na ni mambo ya kujaribu kuleta vijana wawapeleke kwa hiyo barabara ambaye serikali haiwezi kukubalia hizo kundi kurudi. And I'm happy that our young people in this region wamekataa hiyo maneno. Ningetaka kuuliza nyinyi muendelee kuheshimu sheria zetu, kufuata sheria, na sisi kama serikali tutangane, tutafutie nyinyi kazi, tutafutie nyinyi biashara, tutengeneze mambo ya ukulima, and we see what we can do for our young population. Na leo tulikuja ndio tuweze kufurahiwa na wanalika, niwaambie siku ya leo ninafurahi sana kuwaona na kuona vile mmejiweka na mmejiweka vizuri. Na tuliposema watu waache kufanya yale mambo mengine tumekuwa tukisema, nikiangalia uso wenu inaniambia mmekubali kushika laini na kwenda pande ile ambaye Mwancho murigereria kurasoro botioro na ikira mwaelio bwa mangana meya asebirebiga kulinde to skato nyegera chikoraga chensa isato ayona mange ningo ya letra senchira yobekirano nabakwenda gutubwatia chense mwachi chimitandao sense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabakotunya gwetera www.ndizitv.net magach kamera soko ene kibna ebicha na bagelio gira wikira sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira tobeto kubatenere Joshua AUTA astinse mochi bierkelio
na ncheria na FRIDAH KERUBO twara oborigeria borobia.